Tobligor ham goittó de de toblig dóri félaiye. Talimor ham goittó de ulamaye keram ókkol mosjid madrasa dóri félaiye, mastor ókkole private dóri félaiye, Arkan hone loibo? Añárar zibon, añárar nati futir zibon, añárar uçédde nosolor zibon, endilla gulamiyotot zaiboi de né, kempot zaiboi de né, zai mari loi félaiyum de na, loi no faribi. Beggúnor uore uggwá kadere mutolok asé. Híbaye tuáñre dec sáraiyé de yó ene no, dec dibo de yó ene no. Añárattú dec sáriya foijjé de yián ki ene ene aigiyói goi de né no. Ede yaró 100 bosór agottú dec eri diya fore de, endilla kessú bebosta, endilla kessú pozicon, endilla kessú moukef boni boni aiccé. Añára no banaileyó sorkare banaiyé. Ek lombor or máze elómor zibá niki rasta accíl, íba bon gorí félaiye. Ki banaitó saiyé de? Añdá banaitó saiyé. Ditiyo lombor or máze oinno develop óiye de decóttu honó manúic goliyóre Ruáinggare kessú knowledge, buddí, siyasot dibálla honó manúic golitó no de. Ki banai félaiye de? Nofang banai félaiye. Ruáinggare honó báca, Ingilíc hoó, Bormís hoó, Arobi hoó, cíkito no de. Ki banai félaiye de? Buk banai félaiye. Fonná foitto no di, añdá banai félaiye. Baáror honó digiri ola, doktor wagaira ókkol goríyore, duat ókkol goríballa mouka no de. Nofang banai félaiye. Honó báca cíkito no de, buk banai félaiye. Zibá nofang ó, buk ó, añdá yó, e tinnán musibot, e tinnán ruk zar bútore asé, íbar sombonde Allah ki hoór? Alif lam mim onora foittá duwa, صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Allah hoódde añdá, nofang, buk. Endilla uggwá zodi manúic bifotor máze foille, honikka zulum gorédde óile, manúic íba zalemor zulumottú basibálla honó foddoti asé né? Honó bebosta óibo né? Noóibo. Suk tákito honó boitta kussá mussí di suke sai rasta bái duñr di faitto. Rasta bái duñr dibálla rasta no dekér, suk nái. Zodi buk no óito, keskesai faitto, horikkare dhahai faitto. Awaz di dhoóñr gorí keskesaile bicí bifotor máze foijje, en tháriyoré manúic ókkol uzaito, taré súrai lito. Awaz nái, buk. Yárfore nofang. Hom az hom han tákile acefacé honó honikka mater né, lorer sorer né, íkka uggwá manúic zaf di fare. Zaf dile one ite duñri dari aiyóre ki kene ede uggwá hotábattára hoitó. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Manúic íba añdá yó, nofang ó, buk, فهم لا يرجعون. أي لا يرجعون من العذاب. Azabottú bek aitó sailé, yián bad di, yiánottú raháyi loiyóre, bek aitó sailé honótte ai no faribó. Añárar uggwá endilla koum banaibálla tará bebosta loiyé, añára de beggún zalor máze bazi giyé goi. Bazi lasottú ki óiye, añára añdá yó, nofang ó, buk ó, maille añdá de dáibolla rasta nái. Maille keskesaibálla, duniyare buzáibálla báca nái. Ruáingga hotá ki buzér né te? Ó bazi, añáre marer de. No buzé. E tinnán bifodor harone aziya zulumottún raháyi óibolla honó bebosta nái. Aijjó añára zulumot, Arkanot asé de iín, ehóno zulumot. Kempot asé de iín, ítara arek ocánti. Baáire asé de iín arek ocánti. Zará oinno decór máze giyé goi, gulami gorédde. Onor fua zibá onolla mace 30,000 thiañ dóre thiañ der. Íte siyaror máze tibil montulo thiañ hamadde no óiba, íte han lagai di, matá lagai di gorédde, gulami gorí thiañ hamai tuáñlla fathádde. Arek decór máze zai tuñí kuthá háthir malek óiyo. Uggwá gulam, kissú thiañ foicá ekkán bildik mainde hondin hárile fele hoi no fare. Añárar uore bebosta iín boinna accíl, añárar koum añdá accíl, añárar koum nofang accíl, añárar koum buk accíl. Alhamdulillah, eddurot nái. ekkán din, arekkán dec, areggúa koum. Ei tinnán jinis lagibó. Íin aññí fáraiyóre hoiddé noó. Kitabor hotá, zará siyasotdan ókkol, ulamaye keram ókkolor bútore siyasotdan ókkol siyasot gorí nizor koumoré azadi diyé, ítara yar 100, 200 bosór age hoiyé dé hotá, onorar muntú háziri didde. Din no tákile loiya dec Allah dóngco gorí félaiye. Agor ummot ókkolor góthona onora fúinno táibo, koume Lut, koume Nuh, Allah pake faníttu andi maijjé. Koume Lutoré zomin yían uldhai di maijjé, din no accíl dé. Koume Feraun, ítararé fanít dhufai maijjé. Ki no accíl dé? Dec no accíl dé no, decór hókumot data, cókti no accíl dé no. Ana rabbukumul ala hoilé tor Feraun. Ki no accíl dé? Ekmatro din hoó de yían no accíl. Din no tákile dec no fa. Din asé, ítattún koumiyot nái, ezzon ezzonor mabainor mazé ettefak nái, tará tará hoziyai dibo dóre ducmonor mazóttu át golai dibo, nak golai dibo. Ín beggún asé, dec no tákileyó manúic íba eilla rifuzi boni táka foré, rifuzi bone de re arek decót, arek zonor decót tuáñttu kessú goríbar nái. Terfalor sáni zibon gora foribó. Ehón din thíke raká, dec thíke raká, koum thíke raká, itaráre baki raká, baki rakíyore koumoré develop gorá, dinoré develop gorá, decót tákiyore decóre develop gorá, ín uggúa uggúa alok alok part. Ínolla bout lamba cómoi fonná fora foré. Dec sóolite hon hon partor manúic lage, din sóolite hozatiyo manúic lage, ítarattú ki ki sifot táa foribó, gun giyan táa foribó, koumor bútore ettefak rakíte endilla hodún manúic lagibó, taráttu hon hon sifot gun giyan táka foribó, ín kitafor mazé bortoman zugot bistarito lekí félaiye. Añáráttu yar tinnán hoóidde entu ekkán honó asé né? Din asé né? Hókiya mosóitor none waz goródde din, mosóit asé de din nái. Nomás asé de din nái. Ruza asé de din nái. Hóde híinoré din? No. Híinoré zani gorónor nam din de. Monzokká gorónor nam din no. Nomás. Nomásor rukun houwán, ecáror nomás zará foijjé, taráttu háziri loileyó somboboto wazor mojolisottú zaibói. Tálla háziri no loidde. Hotá hár hoiyúm. E bosór zibá tuñí ruza raikkó, goto bosór hoddíri. Ruzar mazé houwán foroz, ehón fusár loile hoibar nái. Ekkán jinis añáráttu dine fañsbar asé de yían óilde nomás. Islamor edún ze ahkam, Islamor edún ze kanun, aññí ki zani, aññí musolman hoiddé aijja añár bos 50 adde 60 bosór óiye, Kuran no cúddo gorí fori no fari, guñça Kuranor hotá bad do, sairgúa sura attú cúddo no, guñça sairgúa sura hotá bad do, bismillah cúddo no, aññí yó musolman. مسلمانی بود گردن نهادن، عنان خود به دست خواجه دادن. Musolmani mani Allar muntu holla zukai don, Allah zeén goittó hoiyé eén gorón, Allah tuáñre ikra foittó hoiyé, tuñí no foro, aññí no fori, aññí hon musolman óile mar, añáttu uggúa sura cúddo no, inor mani buza, motolob buza, inore duniyair mazé abar prosar gorá, ín lamba hotá, añár bútore Islam fit no óile, añár bútore Islam no tákile, aññí manúicoré dawot dir hoilé, añáttu elóm nái, aññí maincóre taalim dir hoilé, keén óibo obosta ín? Din yían nái. Asé hoi faribá né? Kuran hádise ze din, ze iman, ze nomás, ze ruza, ze zakat, ze hój, ze ebadot, añárattu saiyé, endilla ebadot ada gorí faridde honnúa asó? Añára honnúa así? Nái. Mazé moiddé ekkána cukkubar tukkubar óile, juma foitto zai diwa, duibar id fori diwa, íbare musolman no hoó. Yíanor nam Islam no, yíanor nam din no. Añárattu dec nái, añárar koum ettefak nái. Tinnán jinis ze dorhar insan uggúa zibon goitté, ekkáno nái. Ekkáno nái de zibon ibá. Zattú dino nái, decó nái, koumo nái, tar zibon hondilla, añárar dóilla. International hórat hoiya. Alomi hórat hoói añára. Ekkán decé hórat dile nokulaibóu. Endilla durbol, endilla atur, endilla mojbur ói giyói de, hono ekkán decé zodi añáráre hórat diyóre failto saá de óile muúmikká 10 bosór hono cúzuk nái. Data ekkán no de, yián ki? International hórat loibolla ekkán document. Nizamor sáte macór hon tarikót zabi, hórattún loibolla, food card ot ekkán system goijjé de. Añáráre deddin ki dedde, ration deddin ki, hórat no né? Hórat háidde. Kiyá? Din nái, dec nái, koumor ettefak nái, zar harone terfalor tole táki hórat hábi. Ruçor mazé garí gurédde, asá zaba gorédde, dekón né? Añár ódde uggúa eilla koum accílam, añár ódde nizossó garí loiyóre nizor decót de asé ruçor mazé berai faittám falla. Aziya terfalor sánir mazé aiyóre garí sola uddúa ká no zani. Tók de loiyum, sola uddúa no zani. Bou loibar agottú keéngorí solaibo cíka no foribó né? Añári zode eçé kuthá háthi ókkol dekkílam, dekír. Monor mazé sinta aiyé, añára zodi añárar decór mazé óitam, iyattún aró cúndor bála kuthá háthir malek añára ódde boni faittám. Náki aziya? Zominor mazé zodi dán faikké de dahá gile, ehón dán faikké de dahá zar, kiyé dát de dahá zar. Monot uçé de añárattú de endilla zomin accíl, añára ódde ek somot mazé al goijjílam. Aziya al goijjílam de zominottú marum gorí terfalor sánir mazé kiyólla ailam, ekkán sinta foré. Ar sinta gorí gorí boói táile no, hamó gorá foré. Ek decóttu ek decór mazé zadde biman loiyóre passport banai. Añárattú ekkán dec accíl. Añárar decóttu añára passport gorí honóddin hój goittó zai faijjílam né? No kiyá fari, kiyólla no fari de? Ekkán buz aá foribó. Añára zibon bór zodi no buzí de buzí gorí, ar zonor háñsot zura foribó. Ehón bortoman zug ibár mazé añára Rohingya Arkanor sombonde báfedde Hasim Razar yián tulóti. Yián loi somoi, yián loi akáce fatale bec kom ói giyé goi. Arkanor mazé ehón ham goríbar somoi. Arkanor mazé lami nizor right ibá loibolla, nizor zibá hukuk asé ibá loibolla ehón somoi óiye. Keéne somoi óiye de, hoçá hottú somoi óiye, Bormar sorkar, Bormar entúno somoi óiye, koumor entúno somoi óiye. Bormar sorkar age cókticali accíl Arkanor mazé, no ze? Cókticali accíl. Ehón kiyá? Añárar zedúa ducmon accíl, ducmon hédun uánar maa báinor mazé zógora fosad óiyore, juddó soliyóre, Bormar sorkar norom ói giyé goi, neeli zagói foijjé de no né, Arkanot nái, hoggúa. Tóile zuddó gorónor harone Bormar sorkar norom óiye. Ehón ziín Arkanore kontrol gorí raikké, taráttu hono aijjó ofis adalot, tarár hono hókumot, tarár ekkán nizam, tarár ekkán kanun, dostur boi no zagói. Tóile taró ek saidor mazé durbol, sorkar ek saidot durbol, ó ducmon hoóidde ín arek saidor mazé durbol. Dunú añárar ducmon. Añára bazinda nowazindar mazé ekkán kissá foijjí. Bazindattú bóle duwá hoitór, dec sáir goríbolla mone hoór. Toi hoda ebbe baha ekkánot boi táikkum né, ekká dec sáir gorí na. Mone mone hoódde bóle, سیر کر دنیا کی غافل، زندگانی پھر کہاں، زندگی گر کچھ رہے تو نوجوانی پھر کہاں۔ Ó duniyar gafel, ekká duniyai sáir gossé na, zindigi sob somot táibo né, zindigi asé de juwani faibi né, ekkena duñra-duñri gorá fore, sófor tófor ín juwan hale gorá fore, en hoi mocuwara sára sáir goittó neille. Rastar mazé bout hadesa bifot ókkol lot faiyé, eçé ekkán dhoóñr hadesa ói giyé goi. Ek dhákottú hoóilla cíyara, ar dhákottú kurbal. Duwáiye ibáre cíyar goittó aiyér. Ducmon hoó óiye ze, uggúa kurbal ar uggúa hoóilla cíyara, dunúwaye hoitor deikké de uá, hoitoror gusso moza no né? Ehón zehón dunúwa hañsé aiccé aiccé, kurbal ekka cókticali hoóilla cíyarattún aró. Íbaré bad di, hoóilla cíyararé bad di, cíyari íba tattú gaa gaa háito mone hoiyé. Hoóilla cíyar ódo cókticali jinis, dunúwar mabainor mazé hozi ói giyói. Te hotóijja hoódde, جب دو موذیوں میں جب ہو کھٹ پٹ، تو اپنے بچنے کی فکر کر جھٹ پٹ۔ Zettót mazé duwá de asé tuáñr ducmonor mabainor mazé hozi óibo, tuáñttú ekkán e cómoi yíanor mazé basibálla cíddanto gorá foribó. Íte toratori de asé yíanttú lori luwa giyói. Uitará hoijja toijja di ubáre hoñçaiyóre sáñt diba nái. Ehón añárattún endilla óiye, duwá muzi, añáráre iza dille, zulum goijjílle, koumor dormiyanor mazé hozi óiye, añárattú mazor cómoi yíanottú ekkán faida hásil gorí, dec loibálla ekkán bebosta óibo, dec loibar sinta gorá foribó, bebosta gorá foribó. Añára age no fari de, cókticali accíl dunú dol, dunú parti. Ekzonottú hókumot accíl, arek partire hókumote bol dito, modot goittó. Añárattú ítarar loi mukabela goríballa ba tarár loi ore ekkuwa buzabuzi goríballa, tarár loi hotá hoibálla de suzuk no accíl. Cókticali accíl de. Ehón durbol ói giyói. Ehón yián Arkan zuddor moidan. Ei hísafe zaiyóre Arkanor de asé zomin yíanor mazé Arkanor hókdar ókkolottún hók loibálla mouka óiye, ducmon durbol ói giyé goi. Añára yar age mukabela ká gorí no fari, añárattú manúic no accíl. Ki manúic? Hoi añára beggún manúic no né? Eilla manúic no. Moidanot lami hás gorí fare de, self defense gorí fare de, jong gorí fare de, jongor malumat ola, jongor training yafta, cikkito manúic, tiañ foicá ola manúic no accíl. Ehón manúic ín beggún asé. Ruáingattún eçé decot baire boro boro cikkito manúic ókkol óiye, alem ókkol, mastor ókkol, activist ókkol beci óiye. Ín beggún zodi mile dóile, tiañ foicá ola manúic ó beci óiye, ín ó zodi mile dóile, siyasotdan ókkol beci óiye, ín ó zodi mile dóile, ulamaye keram ókkol beci óiye, ín ó zodi mile dóile, juwan ókkol beci óiye, ín ó zodi mile dóile, parti, ostrodari parti ókkol beci óiye, ín ó zodi mile dóile, cókti beggún no zaibbe beggún. Ducmon ó zodi durbol ói giyói dóile, añára Ruáinga koumottú zodi fottí partor manúic ókkol mili giyói goi dóile, cómoi íba honnúa íba no né? Beggún mili decót asé, bidecót asé, kempót asó, hár tobkar manúic zettót mazé añárattú tuwali lotfa, beggún mili Arkanolla hás gorá foribó. Mouka óiye de. Ekkán hás goitté, hás yíanolla cómoi ó lage, hás yían goitté saman ó lage. Cómoi óiye hás goríbar, saman nai, kamiyab no óibo. Saman asé, cómoi no óiye hás no óibo. Hálor mazé mas saito gile cómoi uggúa lage, báçar cómoi. Báçar cómoi ówa foré. Ene báça óile no tuáñttú zal lagibo, cómoi ó lagibo, ham goríbar saman ó lagibo. Zal ó lagibo, báça yó ówa foribó. Zuar óiye, zal ó asé, cómoi no óiye, saman asé. Báça óiye, zal nai. Hamor cómoi kintu añáttu hás goríbar saman nai. Cómoi óiye añárattún, saman ó asé. Saman hoilam din. Añárar bútore moidanor mazé lamiyóre hás gorédde manúic ókkol agolóti asé, hom accíl, kempór mazé ai bec óiye ki no óiye? Añára zodi tará beggún loi buke buk milaiyóre, háte hát milaiyóre, zo Ruáingar bútore zedún juwan ókkol asó beggún Arkanor mazé gol. Añáttun de asé gór beci modot gorá foille goijjum, longi beci modot gorá foille goijjum, añáttu fuain bidec asé de beggúnor de asé hoiyóre de asé modot goráiyum. Endilla zodi nizor ekkán hás buzí añára beggún lami, añára zettót mazé kempót asé din de asé beggún ettefak ói moidanor mazé lamer diyan dekíbo, hás gorér diyan dekíbo, baár asé dine sai táibo néki, ya buli sai táker néki, modot gorér de no né? Koum zodi ettefak ói, honnún kempót asé din, beggúne kempór gín sai táke de. Ítaró sai no táibo. Taró modot goríbo, tiañ foicá ola gune. Saádde Ruáingar juwan beggún, alem ulama, mastor ókkol, awam ókkol, juwan bái ókkol, maiyafuain dóttor mazé beggún miliyóre Arkanolla ham gorér, siyasotdan ókkole hoibó, añára itarare knowledge di. Thiañ lo hoibó, añára thiañ di. Maro, keéngori foredde. Añára modot goijjúm. Modot goijjé yó, gorér ó, goríbo yó. Cómoi óiye dé. Fualla bou ainte fua balek ówa no foribó né? Cómoi óiye, balek óiye mani biya goríbar cómoi óiye dé. Buzíbar cómoi óiye. Bou fali falibar cómoi óiye. Zodi 7 bosóror mazé bou uggúa aní dé, duní zonor rumot gólai diyé. Bouwe hoódde ki aiyó na, hoó dhakile íte no za. Ei, hoçiyar maiyafua, kiyólla? Toóu thanile ítar mammare hoói dim en hoibó. Beinna añálla dua forotha ainno na kiyá? Añáttu kiyólla forotha no fore? Tor bafore hoó asé na en hoibó. Toóu gussá mussá ítar kes kesai ma, en hoibó de. E bou no buzé. Kettú bou buzá foribó. Bou buzí zodi bou de, bouttú thana no foribó, te bou thanibó. Bouttú hoó no foribó, te age age aní dibó. Maa bafottú hoói no farban zut gorí, san hoór maille no mate de nasta aníbo. Hé hoór mari matilé ki hoibó? Ehón ne? Bou fai montor maa baf forai félaiye uwa, boure hábar de háçal golaiyóre. Beçire hoó foribó, háite ekka aste háis, gal matibó sais, plastikor hoilla matibó sais. Hé bou buzedde. Te nize goríbo. Añárar koume yá siyasot buzer, añárar koume zodi yá dec no tákile honnán musibot yían buzer, keéngoillé dec faiyum de yíano buzer. Te buzedde cómor mazé lamile kamiyab no óibo né? Kamiyab óibo. Kamiyabir saman ki? Añárar koum aziya forikká hoódde Hasimor entulóti nakam, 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 beggún nakam. Óiya ki? Ekkán ham goitté, ham yíanor mazé successful keéngori óiyum, kamiyab keéngori óiyum, yían agottú buzí loi baade hamor mazé lama fore, noóile kamiyab no. Ham yían buzáiyo fore. Ham yían keéngori goijjúm de, asbabó redi gora fore. Manúic uggúa murat giyé, doto kessú sára. Te hoói no fare aññí murat kiyólla giyí. Beci durú terar fúañti giyé. Te hoói no fare de aññí kiyólla aiccí. Íte háli aibó náki de asé fuzali aibó, háli aizaibi. Kiyólla giyé hoói no fare de. Ar zaidde gasólla, dhoóñr thuni, keéngori loiyum de gassúa aññí, yían no zane. Gasólla giyé, dhoóñr thunilla doto sára, yío loi no faribó. Cómoi ówa foribó, asbabó laibó, hamó buzá foribó. Hoilam de, bára óiye, zaló asé. Íte mogor zal mari no zane, mas keéngori yían no zane, mas no faibó dode. Buzá foribó jinis yían, zana foribó, ze bec zane hálot, zal mari, tal mari te bec fa. Tuñí zodi ilic masor zal loi zo, ilic mas faiba. Ére honó halaisa faibo né? Ilic masor zal loi gile, ilic masor zalor mazé halaisa bazibo né? No bazibo. Tuñí zodi fini loi giyó de óile, hórul mas faiba né? Fini loi gile finir mas. Siyon zal loi gile siyon zalor mas, cótka loi gile cótkar mas, ilicor zal loi gile ilic mas, guilla zal loi gile guilla mas. Tuáñr zeén saman, Allah eén dibo de. Yar baáre no dibo. Tuáñr saman hoddúr, Arkan loite zeddúr saman eddúr. Ruáingar fottí uggúa dol nakam óibar wajá, foóila óilde Arkan sári aibár wajá ki? Añárattú aáika zagói foijjé Arkanottú, keéngorí dide añára? Amir sáb ókkolottú fusár loile hoóde bazi añárattú dawote toblig no accíl. Eén hoó no ze, toblig no accíl ére Arkanot. Ó. Mastorottú fusár loile, hoóde añárattú Ingilíc dá, uoror levelor Ingilíc zaniye no accíl. Ingilíc zaniye no accíl néki? Hom accíl deri. Moloiyórottú fusár loile, hoóde añárattú din dórmo no accíl. Sódor olottú fusár loile, hoóde añárattú thiañ foicá ola manúic no accíl, tuangor manúic no accíl. Ek ek zone ekkán ekkán hoó. Beggún de honó sóiyi no óibo, beggún de honó búlo no óibo. Gór yiánor mazé zor foredde óile, hontú zor foredde, fotto sina foribo, toi na tuñí nari di fariba. Añára Ruáingga koumor uore aziya 80 bosór foijjonto musibot aiyér de, hána uá hontú óiye de, Fóththo hontú óiye dé, yián zodi no zanídde óile honódin naribálla cúzuk no óibo, nari no faridde no niya. Fóth nari no farir kiyá? Hontú fóth óiye no zaní. Tarak naitte Bormár mazé gudá gada, tarakor mukto oborowa. Oçá hottú thénile dhoóñr gorí báñgi zagói, eçá hottú tuñí meçá diyó, entú faní golér, faní golté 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 thaith ói hañçi aró dhoóñr gorí báñgi zagói. Zeçá hottú faní golér, eçá hottú meçá diya foribó, oçá hottú meçá dile, uiyade tarak óilde báñga ói zaibói. Yá eçá hottú hána óiye, ar eçá hottú meçá dir, étolla mamela zeto zeto dhoóñr ói giyói, báñga zeto zeto dhoóñr ói giyói. نہ سمجھو گے تو تم مٹ جاؤ گے اے ہندوستاں والے، تمہارے داستاں تک بھی نہ ہوگی داستاں نو میں۔ No buzódde óile duniyaittú Rohingya miti zaiba goi, tuáñrar hístrir dóilla ekkán tákibo duniyair mazé. Eén uggúa koum accíla, nam nicán uddá no tákibo, mitai féler. Añárar dol ókkol zedún asé, beggún moksód ki? Añárar lammil. Moksódor lammil kamiyab no óde. Moksód ki? Añárattú toblig no accíl de yó no, dindar manúic no accíl de yó no, ektivist manúic no accíl de yó no. Ek lombor mazé moidanor mazé langi jong goróiya manúic no accíl. Zar harone Rohingya koumoré zeén mone hoó eén gorí faijjé. Ar ze hotó bekuf koum, añára, añdá koum. Añárattú Bormár mazé mousum accíl de tinnúa, zoror mousum, goromor mousum, cítor mousum. Fottí mousumolla zar zar botattú mousumor bifot yíanottú basibólla saman nái. Goromor mousumolla sáti asé, fen asé, agottú redi goijjá, cítkalor mousumolla kuriyar hombol asé, agottú redi goijjá, baricár mousumolla sáti adde zuur accíl, agottú redi goijjá. Kiyá? Cítkal ailé zafai fare fán, gorom ailé sári fare fán, baricá zor dile meli fare fán. Zorottú basibálla, cítottú basibálla, goromottú basibálla, zar zar bote tattú tattú beggúnottún saman accíl de no né? Kintu añárattú Rohingya koumolla duwa ducmon accíl de wa, e ducmon ibáttun basibálla hattú ki saman accíl hoó sai? Ki saman accíl? Honó saman ede no gorí ducmonottún basibálla. Cítkale zeén hombol no táile cíti há. Goromor mazé fen no tákile, sáti no tákile gorome mare. Añárattún ducmonottún basibálla ostoro no accíle ducmone maijjé. Añárar bútore juwan ókkol tennin yafta no accíl, ostorola no accíl. Gramor mazé zodi Moge goli zulum goittó goillé de óile, 10 zon, 5 zon, 20 zon, 100 zon sina di tíaibólla, endilla honó manúic no tákonor harone gramor mazé goillé, murukkuan beggún fúfa duñr di zol goillé, maiyafuain lofai tarár loi zulum cúru. Sina diyóre ducmon loi mukabela goríya manúic no accíl. Moidanor mazé lamiyóre ham goríbolla zedún lage edún manúic no accíl. Zeddúr zana foré eddúr no zano yá beggún, etolla bóliyóre añárattú zulum háiyóre añára hoijjé. Dec faibolla mon tákile, جینے کی ہو تمنا، آباد پر تو کر لو، اجڑا ہوا ہے گلشن، برباد آشیاں ہے۔ Zodi duniyair mazé ziyata tákito só, Arkan abar abad gora foribó. اجڑا ہوا ہے گلشن، برباد آشیاں ہے۔ Bagan oiran ói giyé goi, tuáñr baha uddúa báñgi felaiyé, bahar mazé oindóra diyé. Abar zai no faros fán. مجھے کل چمن سے نکالا گیا ہے، میرا آشیاں بھی جلایا گیا ہے۔ Baganottú neelai di baha uddúa fura di felaiyé. Bíça uddúa tuwai rot gorí no fari bindilla ói giyé goi. Hoóde añáráre UN e bebosta gorér. Zatisonghoye bebosta gorér. Zatisonghoye haré hon decán loi diyé? Bái diyé baade. Dehó sai duniyair mazé Filistin mozlum azi añárattún aró bout age, añárattún aró cokticali koum, añárattún aró cikkito koum, añárattún aró duniyai sine de koum, loi diyé né? Háir lodde. Kacmirot zulum soler, loi diyé né? Afganor mazé 20 bosór foijjonto zuddo solonor fore Allah pake taráre en fotehe mubin diyé, aijjó duniyai wujudor mazé aiccé loti, endilla nusrot, endilla modot, endilla fotah kamiyabi honikka no óiyo. Keéngorí faijjé? Afgáni mujahedor hálot sóna, ki accíl tarattún? Amerikattún aró ektivist manúic ín, Amerikattún aró trenin yafta, Amerikattún aró mozbut jangju, Allar lói taalluk endilla, hádis Kuranor elóm asé, duniyabi teknolojir elóm asé, juddór elóm asé, siyasot buzé, ene zitte de no atikka, 20 bosór juddó soille lagatar, atikka ziti giyé de no. 20 bosór foijjonto moidanor mazé juddó goitté goitté, boli dóra dile óite, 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 ahér ducmon mojbur ói giyé goi, hodún fathai faribó Amerikattún, morodde ín, midiya kontrol Amerika, ítarattú midiya nai, morodde ín no dahá de. Fottí macór mazé 2 lak, 3 lak, 2 lak, 3 lak de feça foijjé fous, 20 bosóror bútore hodún dibo ar? Joe Biden aiyóre loi giyé diri, corto corayet. Ostoro zedún asé, biman hoó, B-52 hoó, beggún eri zaibi de, loi zai no faribi. Mani lowa foijjé. Yá bóle abar hoór, hoóde añárar ostoro añáráre diya foribó. Loi faille lobi diri, no diyum, tottú lowa foribó. Éilla manúic ówa foribó. Jong yián, juddó yián, bazarot zai alu kina no, bazarot zai saá hár moto no, yiánor mazé jan, mal, fuain, beggún diba diyó kamiyab no, sóhi usulor uore no óile. Jan zaibi goi, lokkó lokkó manúic moribi. Tarforó kamiyabir hañsa deká muckil. Etolla yiánor mazé juddór zedún pelan asé, ín zana foribó. Allar loi zibá taalluk táa fore, ibáu táa foribó. Ek lombor taalluk ma Allah. Allar sáte tuáñttún taalluk óiye dé óile. Allah Kuranor mazé formar, "كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله." Cóñço cóñço fathi, bec afrad asé dé éilla fathir uottún Allah hoódde beci zittín. Ki loiyóre? بإذن الله, Allar ejazote. Ítara Allar modot aiyé dé, endilla ekkán foribec kaim goijjíl, asmanottú fírista aiyóre modot gorá foré dé, endilla foribec, dini foribec kaim goijjíl. Bodoror juddór mazé 313 zon sahaba, óra hottú 3000 ahale Mokka, beggún soru saman, uñth, gura, toluwar, tir, koman, beggún loi redi. Sahabaye keram ókkol yián neeler diyé 313 zon, tarikor kitabot lekédde gom gorí saman uddá no ólo. Abu Bokor Siddique hoódde, "Ya Rosulullah, añára hono juddó goittó zaitté no. Abu Sufiyan añárar mal loiyóre Mokkar mazé eriya giyé, din loi Cámot giyé, añára ítarar yiántu ruki mallún loi félaiyum. Ítara zodi añárar loi juddó goittó saádde óile juddó goijjum, ar no gorédde óile añára juddó no goijjum. Ítara hodún bebosa goittó giyé dé manúic, ítarattú ki juddór saman táibo né?" Hoói 313 zon neille diya. Er oñsar mazé Abu Sufiyan gúri Mokka góille goi, éntu Abu Jehel tará hoódde, "Muhámmod ekkán añárar rasta uñsi faribó?" Hoói 3000 loi neille, Bodoror mokam yiánor mazé juddó cúru óiye. Hozorote Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Bodoror moidanor mazé iman adde kaferor dormiyan mazé, kufirir dormiyan zettór mazé jong soler, Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu Allar nobir dendá hottú tiyar óiye. Allar nobi Bodoror moidanor mazé sóida di dua gorér, "اللهم إن تهلك هذه العصابة لم تعبد في الأرض." Allah, cóñço zodi musolmanor jomaat ibá duniyaittún furai giyói dé óile, e ruyi zominor mazé toré sóida goríya, tor gulami goríya honikka baki no táibo. اللهم أنجز لنا ما وعدتنا. Allah, tui de asé nobi ókkolore modot goríbi hoiyór dua, nobir etteba gorí ókkolore modot goríbi hoiyór dua, aziya modot yián fura gorí de asé na. Dua gorér. Allar nobir sádor ruma accíl hañdot yián uddá fori giyói. Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hékka hékka hañdedde, sinattú dom atki zaibolla buli sar hañdaniye. Duát dóri tuli hoódde, "كفاك مناشدتك ربك." Ya Rosulallah, Allar hañsé za giriya zari goilla, apil goilla, eddúre kafi, ar gora foitto no. Tuliyóre dari bizi giyói de, balu boijjé de, inzari di rumallan hañdot diye. Allar nobittú sógor faní aijjó no fua. Darir mazé biza balu. Etúnor mazé háñciyóre hoódde, "أبشر يا أبا بكر، هذا نصر من الله." Abu Bokor, kúckhobori lo, kúckhobori lo, asmanottú modot aiyóre foóñser goi. Allah pake etúnor mazé ayat nazil gorér, "إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين." Tuáñra Allar hañsé istigasa foriyad goijjó. Ezzone goijjé de Muhammod, uitará moidanot. Ezzon beggúnor fokkóttu mutakallim boinné de uwá, "إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم." Tuáñra Allattú modot saiyó, Allah Rabbul Alamin tuáñrar duare kobul goijjé. "أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين." Añí lagatar 1000 fírista diyóre tuáñrare modot gorír. Ayat nazel óiyoré Allar nobir hañsé céc no óiyo, kuffar ókkol 3000 sof bondi goijjíl de uwá, sofor mazé dorham borham, ulot pulot, sofor benezam ói giyé goi. Adá góndhar bútore musolman ókkolé 70 zon kotol gorí, ar 70 zonoré bon goríyoré, ítara dase tambur héçe loi ainné. Zuddó céc. Fírista hontú aiccé de, asmanottún. Fírista ín yá nái, fírista more né? No more, cíñat fú dile moribó de. Allah íba yá nái? Asé. Fírista zín nazel goijjíl Bodoror mazé, asé to? Allah yó asé de óile, fírista íno asé de óile, modot kiyá no óiyer? Bodoror dóilla ekkán mahul, Bodori sahabar dóilla mujahid toiyar no de tolla. Ducentú. Bodori sahaba ówa foribó, e sifot ola ówa foribó. Ére honnúa accíl? Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu accíl. Ek cáire hoódde, "دنیا یہ صداقت میں تیری نام رہے گا، صدیق تیری نام سے اسلام رہے گا۔" Sadakot táka foribó. Soccai, hása, duhabazi no, ferekbazi no, sadakot táka foribó. Zendilla Bodoror moidanot giyíl Abu Bakkar Siddikottú sadakot accíl, endilla sadakot táka foribó. Hozorot Umor accíl Bodoror moidanor mazé, keén accíl de? "دنیا یہ عدالت میں تیری نام رہے گا، فاروق تیری نام سے اسلام رہے گا۔" Aziya Umorttú adol accíl de yían buli hoi, aziya fura duniyar mazé forkac, endilla adel, endilla adol accíl, Hozorot Umoror zonar mazé honó musolman ókkole ekkú hoctho no fa. Endilla ekkú adel, islami hókumot kaim goijjíl de, Umor moidane Bodoror mazé accíl, etolla fírista aiccé de. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu accíl. Íba keén accíl de? "دنیا یہ سخاوت میں تیری نام رہے گا، عثمان تیری نام سے اسلام رہے گا۔" Eén sahábot goijjíl de, 300 gúñra Hozorot Usmane Tobukor zuddór mazé dil, aró beci thiañ foicá dil, saman só. Endilla sahábot ola manúic lagibo. Moidanor mazé gile de de, Allar rastar mazé jong goitte gile de de, endilla manúic koumot táka foribó. Endilla manúic Usmanor dóilla moidane Bodoror mazé accíl de, Allah fírista nazel goijjé. Erfore honnúa accíl? Ali rodiyallahu taala anhu. Ali rodiyallahu taala anhu to bahaduri accíl. "دنیا یہ شجاعت میں تیری نام رہے گا، حیدر تیری نام سے اسلام رہے گا۔" Hozorot Umor dóilla, Hozorot Ali dóilla bahadur lagibo, endilla bahadur foida ówa foribó. Toi Allah pake e sairgán sifotor manúic zodi táke, Arkanor mazé fírista nazel óibo. Ek lombor sadakot, dui lombor adalot, tin lombor sahábot, sair lombor cujaat. Ín beggún zuddólla lage de zinis. Zettót mazé sairgán sifotor manúic, oinno gúnottúno sifot ín beggún accíl, sairgán sifotor manúic zettót mazé moidane Bodoror mazé laimmé, Allah fírista ókkolore order di félaiye, za musolman ókkolore modot goró goi.